Дьокуускайдааҕы эрдэҕэс саастаах оҕолору кытта үлэлиир тэрилтэ иһинэн Күн эйгэтэ диэн дьикти кэрэ ааттаах оҕо дьоҕурун сайыннарар эбии үөрэхтээһин инклюзивнай киин баар. Манна уһуйааччылар бэйэлэрин билиилэрин, сатабылларын, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор талааннарын арыйан куруһуокка, секцияҕа дьарыктыыллар, искусство араас көрүҥэр дэгиттэр уһуйаллар. Ыра санаалары олоххо киллэрэр, дьону кытта тэҥҥэ алтыһар, толору кэпсэтэр кыаҕы биэрэр эйгэни тэрийэр амарах дууһалаахтар үлэлэрин кытта бүгүн билсиэхпит, төрөппүттэр санааларын истиэхпит. Подождите меня! Воздух я незрим не слышен! Воздух я незрим не слышен! Никаким клинком не пронзить ее. Какие бы враги не застали нас врасплох, я смогу их одолеть. Разгадайте мою загадку. Я не живой. Но я расту. У меня нет легких, но мне нужен воздух. У меня нет рта. Ну вода убьет меня. Кто я? Бу инклюзивный центр бит Солнечный мир детско-подростковый центр иһинэн үлэлиир подразделениетынан буолар. 2008 сылтан тэриллэн үлэлиибит. Именно бу доруобуйатынан хааччахтаах оҕолору сайыннарарга, айар дьоҕурдарын сайыннаран, бэйэлэрин обществоҕа холкутук сананан сылдьалларыгар туохтааммыт ыһылланаммыт айар дьоҕурдарын сайыннараарыбыт бу хантары тэрийбиппит. Бу хантарбытыгар 14 педагог инклюзивнай группа тэрийэннэр үлэлии сылдьаллар. Холобур, танцевальный, инклюзивный танцевальный ансамбллаахпыт, этностудия Айсулстар бааллар, изостудия Палитра баар, керамическай мастерскойдаахпыт. Ол иһин буола бу оҕолор хантарбытыгар сөбүлээн сылдьаллар. Аха, төрөппүттэрин кытта кэлэллэр. Биһиги төрөппүттэр төрөппүттэрэ хоһу эмиэ атаан үлэлээппит. Холобур, оҕолорун аҕаланнар бииргэ маннык дьарыктаналлар. Уонна буола биһи общественнай организациялар кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Холобур, Дети солнечного мира диэн общественный, республиканскай общественная организацияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит элбэх проекттары үлэлэтэбит. Холобур, «Вслед за мечтой» диэн проекттаахпыт. Онно оҕолор эстрада артыыстарын кытта, циркалары кытта тэбис-тэҥҥэ нүөмэр бэлэмнээннэр, ыйы быһа бэлэмнэнэннэр, улахан сыанаҕа тахсаллар. Онно наһаа үөрэллэр оҕолор. Уонна ТРА диэн научно-исследовательскай конференциялаахпыт. Именно бу доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах. Онно кэлэннэр бэйэлэрин билиилэрин, бэйэлэрэ тугу үөрэппиттэрин, ырыппыттарын кэлэннэр кэпсээннэр, күрэхтэһэллэр. Мин бу оҕом Влас 2021 сыл үөрэх сылыттан сылдьар. Наһаа сөбүлүүр, олох наһаа үөрэ-үөрэ кэлэр. Аан бастаан манна биһигини учууталбыт Милена Михайловна Влас маннык дьарыктанарын көрөн бу кини маннык дьоҕурдаах эбит диэн онтукатын дальше сайыннараары 2021 сыллаахха декабрьга үөрэммит оскуолабыт төрдүс оскуола юбилейа буолбута. Ол онно бу власть персональнай выставката буолбута. Онно кыттан олох наһаа астына үөрэ сылдьабыт. Влас бэйэтэ ДЦПлаах, илиитэ атаҕа слабай буолан бу именно моторика хайдарыгар били хараҕа хайдары осязание били улахан кыра квадрат түгүрүк диэҥҥэ били хайыырыгар уонна самое главное социализация буолла дии оҕолору кытары кэпсэтэрэ кинилэри кытары алтыһара уонна вообще обществоҕа сылдьа үөрэнэр. Потому что домашнее обучениеҕа үөрэнэбит, кини оҕолору минньаах көссүбэт, көрбөт. Ол иһиттэн ити как-то арыйдаҕына били хайыыр гына. Оҕолору кытта уонна атын дьону кытары общайся гынарыгар наһаа наадалаах дии саныыбын. Бу Влас булан бу керамикаҕа сылдьар уонна рисованияҕа сылдьар. Уруйдуурун эмиэ наһаа сөбүлүүр. Ону бу кини буоллаҕына хаамый сөбүлээн оонньуур оонньуура саһыл буолар үһү. Олох иҥин араас саһыл барыта баар биһиэхэ. Бу бэйэтэ оҥорбут туохтара оонньуулара олох бу постоянно бу именно бу саһыл саһыл тугунан ыалдьар дьакка бары барыбыт бары саһыл уруһуйдуура эмиэ саһыл барыта оннук олох саһылынан олох хайыр үлүһүйэр былырын влас буоллаҕына колобок сказканы оҥорон полностью сюжетынан хайааннар мультик таһаарбыттара оҥорон бу педагогпут Ирина Николаевна хайаан уонна учууталбыт Милена Михайловна хайааннар оло үчүгэй мультика оҥорон таһаарбыттара. Социальный педагогтарбыт көмөлөрүнэн, поддержкаларынан бу тэрээһиннэри тэрийэбит. Уонна спорт для всех диэн спортивнай күрэхтэһиилээхпит. Онно эмиэ хамаанданнар хамаанданнан кэлэн доруобуйа оҕолор оҕолор уонна доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор кэлэннэр бииргэ биир хамаанда буоланнар кэлэннэр күрэхтэһэллэр. Дружба без границ диэн наһаа интэриэһинэй еще инклюзивный конкурс тэрийбиппит. Онно буоллаана колясканнан сылдьар оҕо уонна биир туох табаарыһын кытта кэлэннэр еще баатык били в одной команде еще баатык кэлэннэр 12 команда буоланнар күрэхтэспиттэрэ. Ааһа, онно ол дьиҥнээн бырааһынньык этэ. Инклюзивный спектакль туруорбуппут. Ыра санаа ымыыта диэн, оберег мечты диэн. Ааһа, манна 105 оҕо кыттан сүр баҕайы олох киһи дууһатыгар киирэр интэриэһинэй, сказочнай испиктээкили туруорбуппут. Ааһа, онно оҕолор, төрөппүттэр олох активно кыттыын ылбыттара. Уонна педагогтар кыттаннар артыыс быһыытынан кыттыбыттара. 2015 сыллаахха бастакы кылааска кэлбиппит. Ол хайын бэс ыйын биир күнүөрүнэ дворец детства ярмаркаҕа сылдьабын онно сылдьан онно көрбүтүм. Онно уһуйааҥҥа дьарыктаннаҕа дии хоһоонуна воспитателбыт дальше аһылҕаан диэбитэ. Ону кружоктары ыыталаһан онно биэриэххин наада диэтэҕэ. Ону 1 июня ол дворец детства тыыр сылдьаммыт бырааһынньыкка сылдьаммыт онно кэрийэ сылдьан көрбүппүт. Ону бу солнечный мир художественное слово кружок манна баар диэбиттэрэ. Онно ол иһин манна күһүн манна кэлэммин билсэн манна киирбиппит Светлана Васильевнаҕа. Уже билигин ахсыс кылаас буоллубут, бастакы кылаастан сылдьабыт. Бэҕи ситистибит, бу кружокка сылдьан конкурс бөҕөҕө кыттан, кыайан, гран-при бөҕө ыламмыт. Бастакы ситиһиибит улахаммыт төрдүс кылааска бриллиантовые нотки гран-при буолбут Артекка путевка бэлэхтээбиттэрэ. Онтон ол сыл эмиэ арт-север эмиэ бу кииҥҥэ дьарыктанан кини уже бэйэтин идэтин талла үһү. Артыыс буолабын диэн баҕалаах, артыыска туттарсаары уже дьарыктана сылдьар. Аанньаах тыла олус баай. Ханнык тылый? Сэгэр, таай. Ыллым ырыы ыпсыытыгар, ойуу мандар үҥкүүтүгэр. Тыллар хатыҥ чараҥар, онно ыллыыр чыычааҕар. Биитэр кыһыл мыраанын кыыһар үрдүк саалыгар. Биитэр толбон суһуохтаах бааһынайын кыыһыгар. Кини кэрэ куоластаах, кылыһахтаах тойугар. Сахам сирин сайдар тылын эгэлгэтэ манна баар. Кини намчы нарын кылын сэгэр, сэргээн анаарар. Амма, Дьааҥы, Хотун Бүлүү. Бары улуус тыллара холбоон чэчик дьөрбөтүнүү олоохунаҕа мустара. Төрүт тылбын дьэдьэннии, минньигэстик эмэрдии, ийэм үүтүн эмсэхтээн, улааппытым иитиэхтээн. Сэлиэһинэй буолаҕар көмүс куолас кутуллар, олоохунам дуолугар сахам тыла тобуллар. Биһиэхэ күүс-көмө буолаллар, холобур, бу грантовай конкурстар, бу куораппыт граныгар кыайаммыт. Онно холобур ити көстүүмнэри тигэн иһин дьэ туох поддержка буолбуттара. Олус кыһаллар төрөппүттэр бааллар. Көтүппэккэ бу дьарыктарга аҕалаллар оҕолорун уонна оттон оҕолорун сайдалларыгар алдьархай интэриэстээхтэр. Биһи буоллаҕына мин специально оҕобун ол уус-сураан ааҕыынан дьарыктаныан баҕарбытым иһэп. Тоҕо диэтэххэ оҕо маннык выступайдыы үөрэнэр сцена туттарга, хаптарга. Ол иһин бэйэм специально көрдөөбүтүм. Билэр дьоммунан иҥин. Ону буоллаҕына ол бу сүбэлээн именно целенаправленно диэбит курдук кэлбиппит бу студияҕа. Уонна сразу Светлана Васильевна кэлэн дьарыктанан саҕалааппыт. Онно ол же бастакы же туохпуттан улахан конкурска тахсыппыт. Арт Севера диэн баһылаата икки школа буолбута. Улахан маннык улахан миэстэ ылбата, лауреат им буолбута была дипломат, он точно өйдөөппүн эрээри. Сразу чөбаат сценаҕа тахсыбыта, сэттэ сааттан уверенно. Уверенно олох на сцене турар, кыратык долгуйар, конечно, но буоллаҕына тахсан баран уже били барытын бэйэтин туохтаан, ну, хайырди туттунан чубаатык туран чубаатык кэпсиир. Ол түөрт сыл иһигэр отборный конкурска кытынныбыт. Эмиэ концерты, оннук маннык туохтарга эмиэ хаста да гран-при ылбыта, бриллиантовые нотки гран-при ылбыта. Союз мульторта диэн эмиэ гран-при ылбыта. Балаах онно ол таһынан лауреат, дипломат, раз степеннээх оннук туохтар ылбыта. Сөбүлүүр ааҕыынан дьарыктанарын онно били туох обязанность курдук онно үлэ курдук киниэхэ отон маннык не заставляем һэ эрээриһин биир барыахтаахпын диэн билэр дьарыктаныахтаахпын диэн ответственность онно үөскүүр оҕоҕо бу хоторуомана күрэхтэһии буолар мероприятие буолар онно мин эбэһээт үөрэтиэхтээхпин үчүгэйдик кыттыахтаахпын диэн ол оннук сыал-сорук туруорунан били сылдьар. Бу таһынан уус-уран ааҕыы таһынан бу бу же центрга уруһуйунан дьарыктанар. Мэ төрдүс сыла барда. Онно олох бэйэтэ баҕаран туран тем той буорунан лепка сылдьар. Ами олонно эмиэ ситиһиилээх. Чубаатык улаханнык манык уруһуйдаабат уруһуйдаабат оҕо кэллээжи. Билин чуба даже манык портрет, чубаатык домашний задание тинин уруһуй биэрдэхтерине бартын чубаатык уруһуйдаан биэрэр. Онно эмиэ онно конкурстарга кыттар, уонна лепкаҕа тибээтэ хобби курдук сылдьар. А так сүрүн туохпут бу уус-уран ааҕыбыт. Уонна рисование эмиэ туохтур. Олох үчүгэй курһуйдуур буолла. Дорожите счастьем, дорожите, замечайте, радуйтесь, берите, радуги рассветы, звезды глаз. Это все для вас, для вас, для вас. Услыхали трепетное слово? Радуйтесь, не требуйте второго, не гоните время, ни к чему. Радуйтесь вот этому ему. Сколько песней суждено продлиться, все ли в мире может повториться? Лист в ручье, снегирь над кручей вяз. Разве будет это тысячу раз? На бульваре освещают вечер тополей пылающие свечи. Радуйтесь, не портите ничем ни надежды, ни любви, ни встречи. Лупит гром из поднебесной пушки, Дождик, дождь, на лужицах веснушки, Крутит, пляшет, бьет по мостовой. Крупный дождь. В орех величиной. Если это чудо пропустить, то как тогда уж и на свете жить? Все, что мимо сердца прилетело, ни за что потом не возвратить. Хворь и ссоры временно отставьте, вы их для старости оставьте. Постарайтесь, чтоб хоть сейчас эта прелесть миновала вас. А для очень-очень добрых глаз нет ни склок, ни зависти, ни муки. Радость к вам сама протянет руки, если сердце светлое у вас. Красоту увидеть некрасивым, разглядеть в ручьях разливы рек. Кто умеет в буднях быть счастливым, тот и впрямь счастливый человек. И поют дороги и мосты, краски леса и ветра событий, звезды, птицы, реки и цветы. Дорожите счастьем, дорожите. Холобур, ити инклюзивнай танцевальный ансамблбыт илдэгэйбит биһиэнэ туох өссө туохха Крымҥа баран күрэхтэһэн гран-прини ылбыта уонна өссө киниэхэ ол ансамблбытыгар сулус анаабыттара. Ол иһин ол туота олох бэчээттээх иһин олох барыта по закону онон Илдэгэй диэн сулустаахпыт. Уонна бу этностудия Ай сулустар эмиэ хас даҕаны фестивальга кыттыбыттара. Эмиэ гран-прилар, там лауреат игин Онон холобур бараларын бу сылдьалларыгар эмиэ төрөппүттэр алдьархай улахан оруоллаахтар. Мин оҕом Елена диэн биһи арыллыаҕыттан ыччабыт. Кружок бастаан аһыллыаҕыттан кружок онно бардыр сылдьар Үҥкүүгэ, уруһуйга, уонна квиллинг диэн баар этэ урут. Так, уонна бумажные были. Ол кружоктарга постоянно сылдьар этэ Онно бастакы класска кэлбитэ. Кини дьиэҕэ үөрэммитэ. Ол иһин балана туох наһаа хаччахтаах олордоҕо дии. Ол иһин бу солнечный мир арыллыаҕыттан сылдьабыт. Холобура, оскуола ханна да сылдьыбат буоллаҕына манна кэлэн дьиэтин курдук уруһуйдуур, үҥкүүлүүр, астынан нар күн аайы кэлэр этибит. Урут күн аайы. Хас күн аайы кружок буолар этэ, ону понедельниктан Пенсиалы бу мантан солнечный миттэн тахсыбат этибит. Аха, оннук кэлэр этибит наар. Вот, наар кэтэһэр этэ. Потому что оскуолаҕа инһинжибат ханна даҕаны дьиэҕэ үөрэммитэ. Ыннык элбэххэ үөрэннэ. Билин кини уруһуйдуур свободно уонна параллельно туохха килэрбит спортивныйга. Онон билин кини спортсменка буолан үөрэнэр, студентка уже выпускница. Ол да гынан концерттарга ыҥырдахтан иһин бир кэлэр. Оҕолорун поддержкалыыр. Уопсайа түс хүрбэччэ оҕо уопсайынан расписаниены сылдьаллар. Аха, бу солнечный мирга. Уонна 176 оҕо доруобуйатынан хааччахтаах оҕо бар. Билигин отон навигатор диэн бар этэ. Дополнительное образование билигин буоллаҕына сетевой город онно эһилгиттэн навигаторга онно хоруттаран холор биһи центрдарбытыгар хоруттарыкатын сөп уонна оттон кэлэҥҥит Ломоносова 37 2 кэлэҥҥит суруттарыкатын сөп. Номно уже алтыс сылын дьарыктанар эбиппит. Уолум онно уруһуйугар тупсан, оскуолатыгар дааны уруһуйа үчүгэйдик хайаабыт, тупсубут дииллэр. Хөбүлүүр уонна главное это бэйэтэ. Ол наада. Уонна больше миэхэ оҕобор били социализация курдук өттүнэн үчүгэй. Ол иһин оннук диэн һыртнарабын. Хөбүлүүр аҕай. Шаг мир звуков диэҥҥэ киирэ сылдьыбыт төрөппүттэр истибэт уонна куһаҕаннык мөлтөхтүк истэр оҕолор төрөппүттэригэр аналлаах общественный тэрээһин баар. Мир звуков, шаг мир звуков диэн. Икки тыһыынча хүрбэ биир сыллаахха биһиги общественный тэрээһиммит уонна солнечный мир сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ детский подростковый центр биһи оҕолорбутугар манна инклюзивный кружок курдук киирэллэрин курдук. Ол иһин биһи оҕолорбут икки тыһыынча хүрбэ биир сыллаахтан манна куруһуок бөҕөҕө сылдьаллар. Холобура мин оҕом уруһуйга сылдьар Марианна Романовнаҕа этностудия Ай сулустар диэн манна барабаанныыр. Светлана Васильевнаҕа художественное слово диэн хоһоон этэргэ үөрэнэр. Онно элбэх конкурстарга кытталлар. Холобура, Москваҕа баран кэлбиттэрэ былырыын «Планета искусств» диэн барабааннаабыттара. Тоҕо бэйэтэ биирдиилээн эмиэ уруһуй конкурстарыгар кыттар. Хоһоон этэн бастакы миэстэ буола сылдьыбыта. То бу уонна икки былырыын февраль-март ыйга Шаг мир звуков уонна Солнечный мир иккиэн холбооннор үчүгэй улахан баайы фестиваль конкурс ыыппыттара «Слышу сердцем» диэн истибэт уонна мөлтөхтүк истэр оҕолорго аналлаах. Ол фестивальга биһиги кыттыбыппыт аҕыс номинацияҕа 200-тэн тахса заявка киирээччибит этэ. Онно оҕолор үчүгэй кыттыбыттара, көхтөөх баайдык. Күһүн, бу күһүн эмиэ да буолуохтаах. Былырыын балаана заочно буолбута. Ковид мэһэйдээн, быйыл балаана очный буолуохтаах. Онно эмиэ төрөппүттэр кытаары күүдэ дьыллар. Былырыын ноябрьга уонна эмиэ инклюзивный спектакльга кытта сылдьыбыттара. Россия моя история диэн түмэлгэ Мерия Эмир граныгар уһуллубут спектакль буолар. Онно эмиэ барабааннаабыттара, үчүгэйдик кыттыбыттара. Ото маннык тэрээһиннэргэ, конкурстарга эн кыттаннар биһи оҕолорбут олбура маннык сыанаҕа выступайдыыртан эн куттаммат буолаллар, бэйэлэригэр эрэллээх буолаллар. Ото онно доруобай оҕолору кытта билсэллэр, бииргэ оонньууллар, табаарыстаһаллар. Ол иһин биһиги бу солнечный мирга салайааччыларыгар уонна да үлэһиттэргэ улахан махталлаахпыт. Кинилэр үрдүк эппиэтинэстээх үлэлээхтэр. Оҕолор Дьокуускай куорат олоҕор өрүүтүн көхтөөх кытталлар, бары куонкурустарга, бэстибээллэргэ кыайыылааҕынан буолаллар. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору көҕүлүүр, кинилэр уопсастыбаҕа кимтэн да итэҕэһэ суох дьоһун суолталаахтарын өйдөтөр тэрилтэ үлэтэ өссө таһаарыылаах буоллун.